Esta historia comienza a los 4 o 5 años de mi edad, es decir, antes de la poesía y antes del rock, claro. Pero fueron mis hermanos mayores, Lola, Aníbal, José, Raúl y Coti, quienes me amamantaron, como se dice, con rock and roll, en la lejana y solitaria Piura de mi niñez, en la empedrada Junín del casco urbano de la ciudad. Fue mi hermana Coti quien me hace escuchar un 45 de los Beatles, o los Beatles, como decimos acá, hacia 1962. Ahí empezó todo. Mi devoción por los 4 de Liverpool fue tal que gracias al disco With the Beatles, que Lola, mi hermana, compró en su primer tour a los Estados Unidos, construí un periódico mural que yo mismo dibujé sobre una pizarra que mi mamá tenía para mí en el pequeño patio de mi casa en Junín 381 Piura. Me pasé toda la infancia escuchando el rock de mis hermanas y también esa versión nacional llamada Nueva Ola en los 60s en el Perú. Al frisar la adolescencia, mi pasión por el rock se convirtió en un deseo irreprimible de tocar la guitarra eléctrica. Así que cuando cumplí 14 años, en 1970, le pedí a mi padre, una de ellas, rock and roll. Le pedí a mi padre una de ellas por mi cumpleaños. Mi papá me dijo que había 2 cosas que no me compraría jamás: una motocicleta y una guitarra eléctrica. Sin embargo, me dijo, puedo regalarte una guitarra acústica, de palo, como se decía en esa época. Y con ella aprendí a pulsarla en la esquina de mi barrio, en Santa Isabel, Piura, con personajes mitológicos como el atleta Jorge García Díaz y Baltasar León, Palto, o el serrano Carlos Silva, y luego Ayo Rivas Plata. En aquel tiempo empecé a escribir poesía y entonces el rock fue pasando a un segundo plano en mi vida creadora, pero me alegré mucho al descubrir en aquellos días de blues que Jim Morrison había sido poeta antes de volverse rockero. Así que comencé a buscar materiales de Eloy Lagarto. Igualmente me interesé por Tarántula, libro de Bob Dylan, encontrado en alguna librería de Lima hacia 1973, que es cuando empecé a mudarme a la Ciudad de los Reyes. Ese mismo año fue una grata sorpresa hallar en estos 13 los poemas de Oscar Málaga. En su elegía por la muerte de Jack Kerouac, el poeta dice: ahora camino por la colmena, con las manos en los bolsillos, sin saber qué hacer ni a quién buscar. Alfredo se ha ido, miro la foto de ella y siento mi cuerpo crujir. Sé que los señores serán vencidos y sin embargo no veo luces en esta soledad. Y más adelante, sigo caminando y pienso que quiero hacer una canción dedicada a ti, Jack Kerouac, para que la canten los saicos y la bailen la gente joven. Este es el punto, 1965, en pleno imperio de los saicos, considerados como el primer grupo punk de la historia, antes que existiera el punk en Inglaterra, con los Sex Pistols, que son de 1967. Pues bien, Oscar Málaga, poeta de la mancha de la revista Estación Reunida, era un amigo cercano a los saicos y su vivencia de rock está plasmada como en ningún otro en la poesía peruana de fines de los 60. Esto se nota claramente en la famosa cuarta canción Azabaranda, que comienza: parado en el cine Colón, espero tus muslos veloces como tigres, dulces como tigres. Y luego el poeta y su amada caminan, cito, entre obreros que inician cantos de esperanza en la Plaza Unión, y vemos a Karl Marx sentado vivando
Mick Jagger sentado vivando, lo cual nos recuerda la visita que Mick Jagger hizo a Lima en 1969 junto a Keith Richards, donde fue entrevistado por el poeta Mirko Lauer y Jesús Ruiz Durán. Le tomó la foto de rostro plegada que con la frase de París, mayo 68, seamos realistas, exijamos lo imposible, alumbró muchas paredes de cuartos adolescentes, incluyendo el mío, a comienzos de los 70s en todo el Perú. Verano 1974, descubrimiento de Contranatura en la librería Mejía Vaca. Podría decirse que la ideología hippie, como la denominó Saúl Yurkevich en su notable reseña sobre este libro de Rodolfo Nostroza, aparecida en Libre en París. El movimiento hippie brotado del Summer of Love de 1967 en California es indesligable de la psicodelia y el rock and roll. De allí que no es exagerado afirmar que Contranatura es un libro rock en el mejor sentido de la palabra. Y esto me recuerda a Manos Voladoras, Peluquero, el inolvidable personaje de Osvaldo Reynoso, quien refiriéndose a las mataperradas del príncipe, señalaba en su condición de género: ¡ay, es que es tan rock! Volviendo a quien es quizá el poeta más dotado de la generación del 60, entre los aún vivos en este mundo, casi al azar puede escogerse un poema del galardonado conjunto para hallarnos con aquel pensamiento rock latinoamericano en poesía. Cito esto de Nostroza en Contranatura. Oh Señor de gran poder, mi poesía acabará conmigo, animal mortal, hecha por un animal mortal, pero será leída por jóvenes tan jóvenes que creerán que es un viejo el que escribe para ellos, no deteriorados por la barbarie del poder, nítidos, mejores, esperan con enormes grupos el metro de las 6, andróginos y bellos. La noche fue de amor y marihuana, vienen del norte y del este. ¿Quién necesita una patria? Los insultos no pueden contra ellos, semejantes al alba, oh César, ignorando el poder. En aquella época me interesé mucho por Leonard Cohen, quien lo supe por el poema de Antonio Cisneros en Comiguera en un campo de golf de 1972. Había sido poeta y se había vuelto rockero. Cisneros transcribía unas líneas de su canción de conversión. En realidad, la poesía, la música, el rock están juntas desde los orígenes. Poesía es música y viceversa, ya lo sabemos. Sin música no hay poesía y sin poesía no hay música. Vasos comunicantes. El movimiento picnic, por ejemplo, no se explica sin el jazz, primero en los 50 y luego con el rock y la nueva trova de los Estados Unidos, encabezada por Bob Dylan, íntimo amigo de Allen Ginsberg, y felices colaboradores creando rock y poesía simultáneamente. La famosa parodia de Enrique Verástegui a la primera línea de Howl, aullido, y que en nuestra lengua puso el poeta de los extramuros del mundo: yo vi caminar por la colmena a hombres y mujeres carcomidos por la neurosis, ¿no? Que son la resonancia de I saw the best mind of my generation exterminating around by the negro streets, impregnada de una sensibilidad urbana que no puede tener otro signo que el rock and roll. En 1978, y a propósito de Bob Dylan y The Band, que así llamaban a la banda que acompañaba al genio de Blowing in the Wind, pude ver una película que era el concierto de despedida de The Band en relación a Dylan, tras varios lustros de colaboración conjunta. Allí, junto a Dalmacia Ruiz Rosas, vimos a Michael McClure, el poeta beatnik, siendo invitado a leer un poema en un instante del concierto. Eso me impactó muchísimo. Nunca había presenciado tal cosa, esa fusión entre rock y poesía en un solo acto.
Me quedé pensando que se podían hacer cosas así en el Perú. Llegó 1982 y la fundación del movimiento Cloaca, pero un poco antes el sueño se cumplió cuando Toño Arias, Toño Infantes, ya fallecido, Pancho Müller y Stuart Rochabrún me invitan a leer un poema durante un concierto de Temporal, era la banda de ellos, banda proto-subte que ellos conformaban. Inmediatamente después conozco a Edgar Barraza, Kilowatt, el rocker más bacán que ha habido en Lima. Kilo estuvo en una reunión de fundación de Cloaca en el RIMAC, casa de David Pillman. Por él conocí a lo que podríamos llamar la célula rock del RIMAC en los 80s. Kilowatt, los hermanos Ricardo y Raúl Montañez, Toño Arias y Toño Infantes. Una leyenda urbana asegura que el poeta suicida de Neón en los 90, Carlos Oliva, pertenecía a esta banda de rockeros urbanos rimenses. Está claro que la poesía urbana de los neones convulsivos y las arterias congestionadas navega en mares de rock desde las primeras postmodernizaciones hacia fines de los 50s y comienzos de los 60s, cubriendo un espacio que llega hasta nuestros días. Naturalmente, la influencia Beatles en los 60s y 70s es considerable. En la poesía peruana de los 70s tenemos a un poeta escasamente conocido fuera de un cortocircuito en el Perú, José Serna Bazán. Nacido selvático, colegial en el militar Elías Aguirre de Chiclayo, pasa por Trujillo y se establece en Lima como decenas de miles de jóvenes provincianos en aquellos amaneceres. Cito un poema de José Serna. A eso de las 5 p.m. de este mi primer invierno en Lima, alto edificio de la National a la derecha, a la izquierda las columnas del Palacio de Justicia. Yo sentado en esta banca, amplio es el paseo de la República, como mi corazón para recordarte. Más adelante, no conozco a nadie, es decir, que ando solo y busco el silencio de los parques. Pero le temo tanto a la soledad de los parques. Amo sus senderos dibujados por las manos de la lluvia o el jardinero, y no pisar el césped. El gran José Serna, escondido de todos en su refugio de Carleton, en Estados Unidos. Pero está todavía estos 13, la famosa antología de José Miguel Oviedo de 1973, para degustar versos como estos. Si el otoño en Lima fuera un vuelo disperso de hojas, si fuera otoño, si en Lima el otoño fuera, pero es septiembre. Del poema Girl, en alusión directa a la utópica canción de los Beatles del mismo nombre, Girl. El amor de Serna por los Fab Four quedó testimoniado en el único número de Aguardiente, revista publicada hacia 1978-79 por Juan Luis Dahmer, José Morales Arabia y Enrique Sánchez Hernán. Quizá José Serna era el símbolo del poeta que todos queríamos ser en aquellos años duros de la dictadura de Morales Bermúdez, cuando militando en la izquierda revolucionaria, troncos centrales de la New Left peruana, el MIR y Vanguardia Revolucionaria, escribíamos poesía en revistas como Puca, de nítida tendencia maoísta politizada en la poesía. En el primer y último número de Aguardiente, José Serna publica un hermoso poema que revela una reunión amorosa que de rato en rato hace silencio para escuchar un long play de los Beatles. Entre paréntesis van indicadas las ocasiones en que cada Beatle interpreta una parte con su respectivo instrumento. Coetáneo José Serna, Luis Lahoz, amigo mío de los días de la revista Auki 1975. Con él viví una instancia de rock y poesía que empezaba lógicamente con Elvis Presley e incluso Fats Domino, pero en los Beatles anclaba su identidad y en Bob Dylan. Lahoz publica un poema en la plaqueta El Oro de Acapulco, verano 1974, en el que invoca una canción de Bob Dylan mientras declara a su amante: en las ligas de tu sostén habían flores de durazno.
y el libro al que pertenecen esos poemas se titula Dedos Enfermos. Intrigado le pregunté a Lucho sobre ese nombre y me dijo: son los dedos del teclado de John Lennon, pero quizá como en Cold Turkey, o sea, pasado de vueltas en la heroína, o simplemente en enfermedad, como decían los muchachos de fines de los 60, sickness, a un tipo de psicodelia rayada. En el tabloide de Hora Cero de marzo de 1973 nos encontramos con un poeta que quizá haya sido el más rock de dicho movimiento, Elías Durán. En dicho tabloide hay un poema titulado A BW y a su tiempo que pasó en escena esperando una respuesta de enlace a una frecuencia de 17 ciclos por segundo, que constituye una de las más hermosas elegías dirigidas a un joven de aquellos años, cabalgando entre fines de los 60 y comienzos de los 70, meollo temporal de lo que se conoce como el hipismo clásico. Cito: ayer los diarios publicaron la noticia de la muerte de W, pero la noticia no causó conmoción en círculo alguno. Su melena de plata no volverá a desteñirse. Y luego, sus artistas favoritos, Bob Dylan, Joan Baez y los Rolling Stones. Sus aficiones, la guitarra, las fiestas, las muchachas, los platos a base de arroz, el color verde, los animales, gatos, las montañas y las drogas. La fugacidad de su vida se apagó este verano de 1971. El fraseo de Elías Durán forma parte del mejor lenguaje de los 70 y su poesía de esta época es un emblema del pensamiento rock expresado en poesía. En los días del movimiento Cloaca, el rock estuvo representado por Durazno Sangrando, Kilowatt y Cola Rock, así como el entonces único grupo del pueblo y su rock fusión andina. La música barrio tenía íntima relación con el lenguaje callejero de Cloaca, de allí que realizáramos varios recitales conciertos juntos. Kilowatt, rockero muy cercano a Cloaca, es quien nos lleva al rock subterráneo, aunque bueno es mencionar que antes Raúl Mendizábal puso la tonalidad rock hippie con su famoso poema Prima Julián, que recuperaba desde los 80s la onda utópica de los 60s. Y en los días de la Sagrada Familia, Enrique Sánchez Hernani nos recordaba su pubertad rock fanático de Abrázame de los Yorks. Y más tarde dedicaría todo un libro de vinilo a homenajear a este ritmo. Con la aparición de Narcosis, Leucemia, Escuelas Cerradas, Autopsia y Guerrilla Urbana, se propagó un rock de corte punk limeño anarquista que en cierta medida continuaba el modo de ver la realidad del movimiento Cloaca. Pero es bueno señalar que no hubo un vínculo orgánico entre ambas cosas, sino enlaces de tipo personal, como el que Kilowatt practicó conmigo y las nuevas bandas de lo que pronto sería el rock subterráneo entre 1983 y 1985, cuando Cloaca se diluía y la movida subterránea empezaba a cobrar cuerpo. Después yo individualmente profundicé mi relación con bandas subtes como Voz Propia y muchas más. Interesante es comprobar que artistas como Alfredo Márquez, de Bestiario, Las Bestias y NN, toma contacto conmigo en un concierto de Leucemia, en el Campo de Marte, donde ofrecía un afiche de John Lennon diseñado por él mismo. Y posteriormente Márquez ha trazado líneas de contacto entre Cloaca, los subte y el colectivo de artistas plásticos NN desde fines de los 80 y comienzos de los 80. El rock nació como un canto de rebeldía y liberación, que en mucho configuró una visión poética del mundo, porque no otra cosa es lo que una canción como Juegos de la Mente, Mind Games, de Lennon expresa con radiante utopía: un mundo sin fronteras, sin explotados ni explotadores, donde cada quien pueda dedicarse a la creación, vale decir, a la poiesis, con lo cual volvemos una y otra vez siempre a la poesía. Gracias.